We have a lot. Some food and come, yeah? And come. No, I'm far. What yuh seh yuh a go do? Forward. What the thing dem name again? What the disease name? Corona. No gathering. My, my, my. Corona. Mi nuh know what dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Good life, bro. Good life, yuh know? Yeah. So we buy some groceries now fi the elderly dem. Yuh understand? Yeah, go down now and come back. Yeah. On the thing. Do the thing, bro. Prince inna bed. Prince inna bed. A run a Prince deh? Yeah, a yah so Prince live, man. Oh, Prince a gwaan hold it. Yeah, gwaan easy, Prince. Yeah, man, yuh see it. Gwaan easy. Yeah, like. Yeah, sweat, man. A sweat, a sweat, so? Yeah. Jah know. Yeah, that's almost hot, man. What shit? Gosh. Yeah. Yes, the man deh first, no, brother. Yuh know, seh, yes, the man live. Come check seh was a shop deh, so. No, no shop. It was a shop, yes, but him house. Turn inna him house. So, what him a do with round yah so now, if him get out of the house? What is it with that so now? People dem a machine dem deh a want back and shop, man. Oh, mi think him a run like a business round yah so, like, oh, yuh have a little thing, yuh just go and do a thing. Ah, Prince can start a little business yah so fi himself. Yeah, that mi a talk bout. No. Start a little business fi himself. Yeah. Alright, Prince, so we a come. Yeah. Bernard. Yuh see, it's a blessed love to the donor dem. All donor. All donor. Big up. Straight. go buy a dozen mango. Where di mango deh? Di dozen mango. Yo, Jenna. Mango. Yeah, man, a di boss dat. Man seh, hello. Yo, what's up? So yuh buy di oil next door. Yeah, man, yeah, mi a tell yuh, man. Whoa. Yeah, man, yuh see it? Some likkle ting fi di people dem, yuh know. Yeah. Mi seh, yeah, today, people know demself, so put it on. Yeah. Yeah, man, there, man, so put it on, man. And we have Rosa Rose on board. Yuh know, mi soon get my Ganzi, mi get my Ganzi, yuh know. Yuh know? Whoa. Yuh see mi? Oh, mi man get him Ganzi, yuh know. Di dream team. Wah gwaan? Rosa Rose, a what size? A what size? Tight. Boy, di man seh him size a tight. Get him a, yeah. Tight. Boss car. Wah gwaan? Good life. Yuh know, when yuh catch mi away, I rinse, mi a go rinse off, yuh know. Yeah. And get now some cooler gears. Di sun check. Yuh see it? Yeah. Straight. Don't even laugh because I caught it. Yeah, so mi real friend here, yuh know. Real friend this, yuh know. Yeah, good life. Always, yeah, Rosa Rose. Rosa Rose. Rosa Rose. Now where people close? Rosa Rose, him deh on board. Yeah, on board. All aboard? Liquor, him seh him want size tight fi him shirt, yuh know. Size tight? Yeah. So what kind of size? Like a zero, baby zero. 0%. Baby zero. Fast car. Rosa Rose shirt seh fi him one name size tight. Size tight. T-shirt haffi go be size tight. 0%. Zero. 0%. 0% size tight. All the blood that stuff. Good life, yuh know. Yeah, blood. Oh, Rosa Rose about medium, man. Bramwell, like mi seh, Bramwell, shiver and shit. Di people dem see Bramwell. Well, fool, good life. Same time now. All about the good life. Yeah. Yeah, straight up. Di man clean shave, look like 16. Whoa. Whoa. Whoa, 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 whoa. Don't even laugh deh. Hey, lock it back. Lock it back. Whoa. Lock. Some food and come, yeah? And come? No. I'm fine. Huh? What yuh seh yuh a go do? Forward. What di ting dem name again? What di disease name? Corona. Corona. No gathering. My, my, my. Corona. Give me some of Caleb, yeah? Mother. Yeah. Yeah. 0-0. 0-0 it end. Eh? Yeah, man, too small fi yuh. So bring a bag. Alright. Why yuh clap fi yuh face? Tell her camera deh here. Tell her camera, Crystal. Yeah, Shaka. Try to look a bit swell. Oh. Which? Ah, the head. Alright, mommy. Catch a little minor stroke. You catch a little minor stroke. So how yuh feel now? Mi head a hurt yuh? So shot him so. Yeah, yeah. So it already twist up her face. So more and more. Yeah. Oh, so it mek yuh tremble? Oh, water. Water. So Josephine, mi never know yuh get stroke. So dem give yuh medication? So mi know I go, it's like the doctor tell my mom this a problem. So mi fi go back and sleep. Yeah. Yesterday, about 2 days ago, so mi a go this thing. It's sad fi hear. So wah dem seh cause that? Yuh know wah dem seh cause it? Mi go drink one Magnum. Yuh drink a Magnum? And it cause it. Oh, yuh son that? Saturday. Oh, no, come boy. Okay. Yeah. She want a little help. Come on, one cup fi get some. Wah yuh name, mommy? Josephine. Tell her name. Josephine. Josephine. I understand. Swell up. Swell. Okay, so it mek her foot dem swell up as well. What do yuh have? All her face swell up. Her face swell up, what? Yeah. But see the foot there? It still dem, it a go down, it a go down now a little bit. Yuh don't want to say she couldn't even stand up. Yeah. Wow. Understand. Can bring, cause we, tell mi name. Crystal. Yeah, cause Crystal tell mi bout it what day. Seh that happen, so we try fi organize some grocery fi yuh. The grocery from Dave Pinnock from America. Isn't it? So, have some grocery fi yuh from Dave Pinnock from America. Yeah, so I give yuh a little change as well too, so yuh can put towards. Yeah, so just go around and see. Yeah, take this. It's 2 grand. Yuh know what I'm saying? Yeah, some grocery deh, so. It's from Dave Pinnock. So, yeah, go on dem and tell yuh wah a gwaan then. So yuh can know what kind of medication yuh gonna need and everything then. But yuh used to work? Long time. They a go and fight the struggle. So mi gonna ask the people dem if can reach out to yuh and see, because they gonna need a lot of medication. They gonna need funding for that as well. So don't. Most of her problem is fi kids dem. Fi kids dem. Yeah. Yuh know, back to school now. Nothing. Nothing. Yuh understand? Yeah. Yeah. So how much kids yuh have? I want spend this now. How much kids yuh have? How much kids yuh have? Nine. Nine kids. But the nine of dem, dem mostly like the one dem fi go back a school. No, how much of dem fi go back a school? Four. Four of dem. Four of dem. Five of dem fi go back a school. Five. Right. Four big and five small. Oh, oh. Yeah, single mother. My head man, my head, she can't look up the eye. Yeah, so I'm gonna make yuh go back and rest. 'Cause it seems like yuh need a little rest, yuh know. And if anything come up, mi come back and check yuh, yeah? Mi see seh yuh a go need likkle strength and ting. Cause yuh really sad fi wah happen. I know seh yuh haffi go look after di youth dem same way. Yeah. So, Crystal, thanks fi gi mi di heads up same way. So yuh done know, we a see wah we can do. Cause yuh done know a lot a people deh yah same way. We a try fi mek ends can meet. Wah we can do. Come see she a go through really, she a go through di pain. Yeah. Wah yuh name, bwoy? Yeah. So dem two deh as well after? She. She. Sophia. Oh, Sophia. She dem out a road. Oh, dem outside. Alright, mommy says. This is from Dave Pinnock, so yuh can tell him Dave Pinnock. God bless you and thank you. Yeah. So God bless yuh, Dave Pinnock, for this, yuh know. Josephine, I hope everything alright, yuh know. Just go on with di faith and mek sure seh yuh alright. So let's go check out di doctor and then we can know wah gwaan. She have one scan fi do. She have one scan fi do. Yeah. And a scan a cost. Head scan. One green paper. Look by what now? This. Oh, there is that. Oh, pon Sly Pen Road. Oh, yuh nuh look pon it yet, it's still. Dem gi mi fi carry go fi do one scan. Yeah. So yuh haffi go do it and find out wah di problem then. Because headache, yuh know, yuh don't know wah dat can. And di weight. Because yuh have a weight pon yuh head. Body weight. Body weight. Mi see yuh a go through di pain, yuh know, like, it's really, really touching. Yes. So yuh definitely a go need di strength. Delgado, cause Delgado tell mi seh him mother get a strokes as well. Delgado. Yo, boss. Yuh never tell mi seh yuh mother get strokes, man. Yeah, man, cause John, mi did a bring yuh pon di program inna di week, yuh see, mi did a mek yuh know, man. But yuh see, done know, just a go and do mi ting still, yuh see? Yeah, yeah. Yeah, man. Mi see yuh a try do it alone, but yuh done know yuh a part a di ting and yuh mother dat, yuh know. Yeah, man, yuh haffi get a piece a food fi yuh down here, yuh see? Yeah. Deal with some medication, yuh see mi? Yeah, yeah, yeah. Yeah, man, yuh see? Mi go see wah a gwaan, cause we haffi definitely mek she get a bag a grocery. Straight down, so I go down to the road. Yuh see? Team, yuh see? Yeah. Dream team. Team, yuh follow, yuh know. Benji. Benji. Yuh need a bathroom. Wing back, yeah. See wing back, yeah. Wing back. Yuh seh, yuh seh yuh want a shower? Yeah. Yeah, bathroom. Right, yeah, bathroom. Yeah, yuh need a bathroom, Benji. Oh God, mommy. Blessings, mommy. Yeah, man. This is Kino. Yeah, man. This is Kino, yo. I am the chef fi help out di people dem. Remember Mikey? Yeah, yuh just mek it party and so. And Mikey son is. None at all, yuh know. Yeah. Yeah, man. Mi a do my ting, man. Mi nuh lef her at all, man. Yeah. And she a go up di age, yuh know. Yeah. So I haffi deh take care of her, yuh know. Time a tell mi seh yuh ketch a stroke, so wah do? So future ball, yeah, Vardy, yuh know. Jimmy Vardy, a grandson, yuh know. That's true, in general. So yuh how much now, mommy? Brother Dennis, man, yeah, man. Yuh how much now? How much yuh owe now? Hold on, man. Oh. 8. 68. 68. Yeah, man. 68, yuh know. Well, di strokes mek she attack. Yeah, man, mek she kinda ketch a likkle minor. Bout two minor stroke she ketch already, yuh know. Yeah. Yeah, that's why she have to have dem, yuh see. Yeah. Yeah, man, 'cause yuh see mi. Don't see she a go up inna age already, yuh know. From when dat happen? About a year ago, yuh know. Yeah, man, from last year, a year ago, yuh know. Yeah, yeah. Yuh see mi? Yeah. Yuh know? And she ketch one more di other day again. Yeah. Yuh see? Yeah, move, yuh know? Yeah, yeah. Wi need deh fi her, man. Oh, yuh see mi as a people, 'cause yuh done know mi haffi tek care of her, yuh know? Yeah, 'cause mi realize seh when yuh cook, yuh always bring food fi her and things. Yeah, mi a do my thing, she haffi eat food, yuh know? Yeah, man, medication and everything, yuh know, yuh see it? Yeah, yeah, yeah. Yeah, man. So yuh done see di thing set already, yuh know, yuh see mi? Yeah, yeah. Yeah, man, 'cause yuh done know, yuh see it? So she have medication and everything? Maya, dem a deal with Sophia. She have medication now. Oh, she have medication. Oh, no, fine. Sorry, man. Fine, she have, yuh know. She have, yeah, man, so yuh see it. Yes, 'cause dem seh from di people dem a reach out to Delgado, dem can reach out to her di same way. Yeah, man, 'cause watch now, love out deh fi mi and look out deh fi yuh, di whole team, yuh see. Yeah. 'Cause yuh know, him a do a lot fi di community, see him, yeah, fi him a help out, yuh know. So from help can reach out fi him, can reach out fi yuh, see him, 'cause if it never yuh, it woulda possible fi him a help out wi right now when time wi a do di thing fi di people dem. I understand, man. Really sad fi know seh, yuh know, di strokes. Yuh know, it's a long time yuh a walk wid di stick now? A year and a half, something, she start fi walk wid it, yuh know. A year and a half. Yeah, man. Yeah, yeah, yeah. So which one a di foot dem bad? Which one a di foot dem bad? No one a dem, look. Okay. So, like, one thing, yeah, man. What dem seh, cause? Yeah. Like tissue tear. Tissue tear. Tear and low blood circulation and one heap a thing, yuh know? Yeah, man. Mi like how yuh always deh deh fi her, 'cause, Bramwell, 'cause wi have a bag a grocery fi her, boy. Yeah. So, yeah, God, yuh haffi go manage dat grocery, yeah. Yeah, man. Yeah, yuh know, she can. Yeah. Yeah. So this is from, Yeah, man. Done know. So it's a bag a grocery from Dave Pinnock. Dave Pinnock. Yeah. That's Dave Pinnock from the, yeah, yeah, man, from the USA. Yeah, man, my place, yuh know. Yeah, and a New York though. Yeah, man, yuh know, anyway, inna di US, yuh know. Yeah, 'cause yuh always seh New York, New York. Yeah, man, straight. But this is not New York, really, so we have to give thanks. Yeah. From Dave Pinnock, yeah? Yeah, man. Yeah. Dave Pinnock, yeah, man. You are the man, yuh know. Respect and honor, yuh hear that? Yeah. So what go on, man, yuh see? Thank you. Yuh see, Dave Pinnock, nuff love and nuff honor and respect, yeah. Yeah. Goes out, yuh know. Mi a di man weh tek care of her, yuh know. And a bag a goods here shoulda go inna mi shop. But what? Yuh see it a stay. Yeah, sure. Yeah, man. Yuh see, and mi cook fi everything, yuh know. Yeah, so yeah, man, so can do a thing now, yuh know. Yeah, yeah. Yuh see? So, yeah, man. Mommy have a likkle change deh. Yeah. Yeah. Yeah, so, yeah, man. So, big up again once more, Dave. Yeah, man, Dave Pinnock. Boy, Pinocchio, mi a tell yuh. Yeah. Dave Pinnock, respect and honor, yeah. Yeah. Yeah, man, Dave Pinnock, man, respect and honor, yeah, Dave Pinnock. Whole heap a love, yeah. Yeah. Whole heap. Yuh see? Yeah, man, can go and help out likkle thing fi her. Yuh see mi a seh? Alright, yeah, man, nuh real powerful yet, yuh know, but yuh know, can go on. Yeah, yeah, yeah. Respect to Dave Pinnock, yeah. Yeah. Dave Pinnock give up dem deh a waste. Yeah. It's nothing, man. Whoa. Mommy, where him get it from? Yeah, man. Eh? All the mother fi her. See, I always say the thing, man. Rasta the usual look. Yeah, man. Papa just in the body. So, and daddy him get it from. Yeah, man, Dave Pinnock, respect and honor again. Yeah. Alright, mommy, so yuh done know, yeah, man, seh if anything come up, yeah, we a come check here. Yeah. Yeah, man, yuh know, man. Whole heap a love a England, yuh see? Yeah, 'cause mi get a whole heap a love round the world, yuh know. Yeah, man, whole heap, yuh see? USA, America, anywhere, yuh know. Yeah, man, big up, yuh know. Yeah. Yeah, true, true. Yeah, so I have a donation fi yuh as well, too, from British soldier. British soldier. Yeah, mi know from the UK, inna the army. Inna the army. Yeah. Yeah, man. From the UK, from Southwark, the British soldier. British soldier. Whole heap a love and respect, yeah. Yeah, same, same must be. A real soldier, yuh know. Seh him must give yuh $2,000. Yeah. From the British soldier. British soldier. From the UK. Yeah, British soldier from the UK. Big up, yeah. Yeah. Respect and honor, yeah. Yeah. I done a real soldier like yuh still, no, but yuh a military man, yuh know. Yeah. Yuh hear that? Respect and honor, yuh see? Yeah. The monks are come here take care of her, yuh know. Yuh see mi? Yeah. Whole heap a love, man, yuh see mi? See mi a seh British, no, British soldier. Yeah, from the UK. Big up yuhself, yeah, from the UK, yuh know. Whole a England, Europe, Spain, Canada, anywhere deh, yuh know. Big up on yuhself. Big up yuhself and respect and honor, yeah. Yeah, yeah. British soldier, respect and honor, yeah. Yeah, man. Yeah, yeah, give mommy a thing. Yeah, man. See, yeah, British soldier. So mi a deal with it, yuh see? Share it with mommy. Yeah? Yeah. Yuh done know haffi deal with it more proper, yuh see mi? Alright then. Yuh see? Whole heap a thanks. Yeah, man. Mommy, big up yuhself, yeah? Blessings a come through. Yeah. Yeah. Delgado, so yuh seh mi could go and walk now? Yeah, man. Anyway, the journey deh, that's where I go, yuh know. Fourth. Yeah, man. Fourth, anyway, fifth, third, fourth, anyway. Fourth. Yeah. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.